Qiniseka ugungqi kuba kaloku xa sibuya entengisweni sakube siphethe inzokazi uSizodwa Nogilana. Siyabuya emva kwenguqu. Siyanamkela mawethu ezindabeni ngokuhlanje singalibasanga masingene emxholweni. Izolo eWanderers eGauteng iqela leqakamba libethe iAustralia kumdlalo wokuqala wePro20 ngothinti abane. Ukapteni Johan Botha uphumelele itoss wafaka iOzis ukuqala ebaleni. Amakhwenkwe asekhaya aqabela kwisiko seAustralia esasalelwe zibhola ezine. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli ukuba umfundi wendaba umbona ubana hayibo akasabonakali phambi kwekhamera. Ngamanye amaxesha ke uyofumanisa ukuba uxakekile woxwayela uxanduva lomsebenzi wokuqulunqa indaba. Ngelixa ke ngamanye amaxesha ufumanisa ukuba lowo sele ekwinqanaba eliphezulu efumene isikhundla levels baba. Mhlawumbi uyazibuza ke ukuba kwakhala nyonini kwinzwakazi emazinya amhlophe ngathi uyaqhayisa. Ndixele yena kaloku Sizodwa Nogilana wayengumfundi wendaba zolwimi lwesiXhosa. Thina ke ekhaya jikelele simrhubhile samlanda sathi simfuna apha ekhaya jikelele. Ukhona ke ngalontseni usemhle, usebright, useright, akanayo tu ifright. Sizodwa unjani? Ndikhona inkosi njani Kholosa? Ndiyaphila nam, yaziyo akusamnandi kuba nawe kule nkqubo. Uziva usekhaya phofu? Kakhulu. Ndiyabulela kakhulu nangokuba nindimeme ndibe lapha nangona ninivuse ekuseni kakhulu ke. Hayi kodwa uvuke nje so ready uyilo girl. Sizodwa uninzi lethu sikhule sikubona kumabonakude wethu. Futhi ke nam ndingomnye wabantu bendithi xa ndikujongile nam ndithatha iphepha lam ndithi hey ndifunda njengayo Sizodwa. Khawusixelele ngohambo lwakho Sizodwa, uzifumane njani sele ufunda indaba zesiXhosa? Enkosi kakhulu Kholosa kwakhona. Ndingathi kum ibiliphupha. Ndisemncinci uyabona lana ba abantwana abancinci xa bakhulayo wonke umntana xa umbuza unento ayifunayo ukuyenza. So mina yaqala lento ndisese primary and kuye ukuthi most umuntu ezekhula athi ndifuna uba yitishala, ndifuna uba lipolisa, umntana athi thina ndifuna uba hairstylist. Xa ufika ke ngoku e-high school itshintshe yonke loo nto leyo, kumzange itshintshe. And ndazazi nje ndisafika even kwaku standard 8 where ke ngoku kufuneka ukhethile ukuthi yiphi subject ozawuyenza. Even though ndakhetha izifundo ze-maths and science, abantu bazawucingela ukuthi and I was doing very well. Bacingela ukuthi hayi uzawuphela mhlawumbe uba ngugqirha okanye ube yi-pharmacist. Naxa sithina ngela xesha lethu ke sasinento ekuthiwa izi-guidance classes. So ngela xesha nje wonke umuntu confused, mina I knew ukuthi nansi into endifuna uyenza. So layo into yayenza lula kakhulu ukuthi naxa sendifika ke ngoku e-university ndiyazi ukuthi zeziphi izifundo endizazilandela. Ndathatha ke ndenza izifundo ze-communications, a degree in communications. Wow. And then ndalandela nge-postgraduate diploma in telecommunications. Yeah, girl. And wangena ezindabeni wasasaza wakuthanda uMzantsi Afrika ngoloncumo lwakho. I mean kule minyaka usebenza ewe ibiliphupha kodwa lafezeka iphupho lakho. Xa usele umabonakude ngoku ufumana the response from ifamily yakho elalini yakho kwindawo okhulele kuyo. How was all of that? Njengoba sokutshilo Kholosa liphupha xa kusenzeka into elolahlobo ngoba nditshilo ukuthi ndikhule into endiyifunayo. Xa sele isenzeka ngoku awukholelwa. Kodwa ke into engamandla endaye ndazixelela yona ukuthi at least ngenxa into ba lento ayinto endandiyifuna ndandingena yabona kule mihla niphila kuyo nina kukho lento ye-hype and social media. Yes. And ufuna ubonwa nje pha, but kwelethu ixesha it was really about intshisakalo, what we call passion. So andivuthi ukuthi mhlambi ikhona into eyayitshintsha kum in terms of personality yam, azange yenze anything like that. Ndaqhubekeka nje ndandim ndabe ndiyazi ukuthi yintoni into endiyifunayo. So and also it was just nje lanto uba ufuna ukuzasekisa ngephupha yanto nje into and indlela yami yalandela nje yonke lento endandifuna. Hey Sizodwa and ubutsho uvutha usebenzisana namagqala kuba uligqala kwawena abantu abafana nomama uNoxolo Rhubhum and ndiyayithanda lento ithetha into kubana eyona nto ibingamandla kuwe kukuba uzalekise iphupha. Yes. And siyaqonda ukubana kule industry once ungene mhlawumbe kuye kuthiwa yo Sizodwa seyabona kumakhasi onxibelelwano ba hayibo uSizodwa hayibo utheni ngoku wathintini, but wena ungathi intoni mhlawumbe into yakwenza ubana ube grounded and rooted njengobusisho into kubana eyona nto kuwe ibikukuba ufezekise iphupha? Njengoba nditshilo ngethamsanqa mna when I started out ndaqala ngexesha eyayingekho lento.
So sasingenayo thina la pressure yokuba funeka ubone ngendlela ethile, kodwa ubusithi naxa uhamba mhlawumbi ezi malls abantu baze kuwe. Azange, I never bought into that, unfortunately. And mhlawumbi omnye umuntu ebenoyi-interpreta ngendlela yokuba ingathi you're not appreciative ukuthi abantu baza kuwela xa udibana nabo utheni, kodwa kum uyabona xa ndisestudio bendingena nje estudio ndenza umsebenzi wami, but bendingayifaki entloko laa nto ukuba ibiyinto nje ukuthi uyasebenza, ibingohlukanga kule nto endiyenzayo kukudidiyela, because umsebenzi wami was not only just ukufunda iindaba, kodwa bendiyi-producer as well, le nto esithi ngumdidiyeli ngesiXhosa. So kum bengohlukanga ukusuka phaa as umdidiyeli ndizongena estudio. Xa ndiphuma ndisithi enkosi mawethu bye-bye, iphelile loo nto le, ndizilibele ukuthi bendiseTV. Ndawukhunjuzwa ngumntu xa ndidibana naye ukuthi besikubonile okanye this mhlawumbi abantu badibane bakuvuyele yonke loo nto leyo, kodwa into endingathi grounded me, that still grounds me even nanamhlanje, kakhulu ndisuka from ikhaya my mom was very strict and disciplinarian. Kodwa then I also had a relationship, and I still have a relationship with God. For me, yeyona nto ebisoloko ke that will have my feet on the ground. Ngenxa yento yoba xa usoyika uThixo uyayazi ukuthi uyakoyika nomuntu, uyakumhlonipha nomuntu. Watsho kamnandi sisodwa. Kwaye ke kukhona umntu, ngatsho ndithi surprise, ngumntu mhlawumbi ozawuchukumisa inqakanqaka yengcambu yentliziyo yakho. Ukhona enxebeni, uzawuncokola kunye nawe. Oh. Yes. Masikwamkele Lisakhanya, sikwamkele ekhaya jikelele. Molweni ekhaya. Nababukeli benkqubo mandizibusele nakumphathi wam, ndizawuthi usengumphathi ke andizothi yi-former boss. Oh my God, I don't want to cry. Hi Lisa. Oh, Nkosi yam. Oh, yeah. Mandingathuli ntombi, ndithi mandingathuli. Nam ndiphose amazwi njengomntu nam endaqala ukumbukela uMamQabane Kholosa in the early 2000s, ukubone, and I fell in love kunye naye, ndamthanda. Sibona lo sisi umhle, umncinci, you know, uyambona nje into yobana ngaba uzimisele futhi emsebenzini wakhe. So samthanda ke ngolo hlobo, and ndanomnqweno into yobana ngaba nam ndawuba kule ndawo akuyo. And nyhani uThixo wandisikelela right enough, wandenza ndasebenza phantsi kwesandla sakhe. Ndifike 2013 eXhosa Desk ukufika kwam, and wangomnye wabantu abandamkela ngezandla ezishushu ezinobubele, usisi onothando, obathandayo abantu. Besingathi eXhosa Desk in fact besithatha more like abantwana, even though sibadala ke nathi uya-understand, but esithatha njengabantwana, because there were times naye mhlawumbe bede athi i-kids xa esibiza ii-kids. Kids ke abo yindlela ebesikhathalele ngayo esithanda. And ubusithi noba unengxaki uyakwazi ukuza kuye uthethe kunye naye, and futhi uzawukwenza sure into yobana ngaba wenza i-follow up, akubuze ubana ngaba unjani ngoku, how are you feeling, uya-understanda zinjani izinto ekhaya, unjani wena, you know. Ebengeyobhosi nje ekhathalele umsebenzi wayo, uyawuthanda umsebenzi wakhe kakhulu and akafuni ukuchaphaza. Wenza sure into yobana ngaba ibulletin yakhe iba spotless, akubikho nto, and if ikhona into erongo umuntu ayenzileyo umbizele ecaleni athi wenze so naso uzukulungise ke phana pha. So that's why ke ndisithi bana ebengengobhosi nje, ebekwanguye nosisi kuthi kumke more especially, andibazi abanye abantu, but we had a very strong relationship. Even nangoku we still talk. Xa ndinengxaki ndiyamfowunela ndithi hayi sisete kwenzeka oku noku naye uyandithekisa every now and again into yobana ngaba unjani, yonke nje loo nto leyo. So andinawuze ndimlibale, and because ndiyakhumbula nofika kwam SABC i-former boss yethu Tata uNgqonde wathi Lisa, should ba ube nengxaki or you need to talk about anything and everything, nanku umuntu orayithi uthethe noZodwa. Sure, Lisa, uthethe kwavovotheka nam, awuthethi nam, kodwa ndiyeva nami inhliziyo yam ithi nje
Oh, wow. Mahle kakhulu amazwi. Ufuna nolila yabona ukuthi uyasilisa. Nifuna ungikhalisa Lisa. Nifuna ungikhalisa Kholosa. Khala nansi khona netissue, nansi tissue. Khala. Niyenza njani into njena? You prepare a person for into eloluhlobo. Soze kaloku nizongikhalisa kwasekuseni. But ningatsho nje ukuthi ndiyabulela kakhulu. Oh, andifuni nothetha uyayazi kulisakhanya kule ndawo wakuyo ndimbiza Petit ke Petit uyayazi kule ndawo wakuyo and soze ndikwazi ukuthetha ngoba kaloku ndilapha and andifuni ukhala you know but ndiyabulela kakhulu this is a tribute. Wow. This is a tribute, you know. Enkosi kakhulu. Siyabulela sisilisa, thank you so much and yazi ngenene uchukumise ingcambu yenhliziyo yakhe. Sisodwa ingathi inyembezi zisazawuza. Kuba ababukeli bethu sithe sakuba sibaxelela into yokubana sizoba nawe sibe nodliwano ndlebe. Bathi asinokwazi ukuthula ngalenzakazi kuba siyibonile isiphefumlela sisizwe. Nabo ke bathumele ivideo zabo. Makhe sizijonge. Wow. Zodwa Nogilana, ndiziva ndinemidlalo namhlanje. Xa ndikubona ubuso ngobuso, ukudliwano ndlebe, nathi singababukeli bakunye nabasasazi be-SABC 1. Zodwa ntombazana ndini, washiya nesithukuthezi, ubusisasazela kamnandi man. Iindaba zakho beziluncuthu umazangwa. Mam Zodwa, mandithathe ithuba wethu ndincome mama umsebenzi omhle owenzileyo for isizwe, not only for isizwe kuphela but for namanye amazwe, kubantu abaninzi babukele kuwe umsebenzi omhle othe wawenza. Nelixesha kumabonakude ubonakala nawe so behind the scenes wenza umsebenzi oncomekayo. Ndinemibuzo ke mnake mama mibini for wena into ukuthi usitshilele kabanzi ngebreakthrough yakho mhla uqala apha eSABC. Kwakunini ngophunyaka njani ungena njani okwesibini what has sustained you ube usakhona usamile namhlanje. Bathethile Sisodwa ngothando olusuka kwinhliziyo zabo. Uthini kubantu abathi yo ushiye nesithukuthezi? Uthini kubo Sisodwa? Andinamazwi. Yabona lento kuthiwa overwhelmed, ikongamele nje yonke lento. And now ke ndithi mhlambe ndithembisa ukuthi hayi nizawundibona endaweni ethile because njengoko nisazi behind the scenes ngoku. So umsebenzi wami uyawubonakala kwaba bantu enibabona ngaphambili. Wow. You know, the faces that we have now. And I can only just say, mhlawumbi into endiyawenza ngokuqhubeka grooming abanye ukuthi nabo you know mabazasekisa amaphupha abo and then make a mark nabo kulomsebenzi. Wow, nathi kaloku ndingatsho ndithi sinelunda kwaye sinesibabalo sokuba sifumane umuntu ofana nawe to lead the way. And andikwazi ungabuzi lo mbuzo because I mean omnye umuntu mhlawumbe uzothi yo simgqibele edala but xa uvela hayibo usafana nala Zodwa sasimbona mhlawumbe omnye uthi hey noba sowuliqhekazana but look at you are glowing. I-beauty on steroids. Ungathi yintoni mhlawumbe ekwenza into okubana kunangoku usazinakekele usemhle useposh with the girl. Wow, uyayazi ke abantu endisebenza nabo bayokotuka nje yonke ke lento uyithethayo because complainer every day. To be honest andenzi nix mna ndibanamaxesha ndizibona ukuthi ndiphumile nje completely endleleni and that's when ke ngokufumanisa ukuthi hey naxa usozijongile uqonda but ke mandithi ndiyabulela kakhulu for that compliment ngoba inyusa ukuzithemba okuthile. Enkosi kakhulu. Sisodwa ixesha luchaba yazi I wish singaqhubeka nale ngxoxo because isemininzi imibuzo bendiqhalela kumuntu obana ndikubuze yona kodwa ke siyathemba ukubana uzophinda usikelele nangelinye ixesha. Kodwa ngaphambi kokuba uhambe ndiyacela siyazi ukuthi ubukhona ungumsasazi ophezulu. Singena kwinqaki lethu lesithathu. So sicela nje uthi into okubana ngoku singena kwisiqingatha sethu sesithathu sendaba. Enkosi kamawethu ngoku ke singena kwisiqingatha sethu sesithathu zendaba. Enkosi mawethu ngoku siboleka kweni indlebe ngokuhlanje nisale ngoxolo.